Pensó que había pescado un pez grande, pero lo que sacó nos hizo reír a todos. Robalo. Qué bien, qué bien, qué bien, qué bien. Bueno, Tachuelita, te queremos vivo con la net, viejo. Segunda captura, amigos. La lluvia nos ha empezado a caer ya hace un ratito. Y yo ni lo miro, ¿qué más lo voy a agarrar? Cosco, si no lo agarras, man. Si no es blanquito o machaquita. Pero no ha salido todavía. No es un lagarto, Piedra. Piedra es, hombre. ¿Qué pescadote más bueno? No, es un pescado, es palo. pescado. Es pescado, es pescado. Levantalo, amigo. Yo pensé que un palo era bien reflejo, pero era el de la caña. Es Mira, una vos. piedra. No. Ahí está. No, ¿qué llega?